Si bo por tuma bon nota, nos tin solamente un umpire na kas, kual ta e algu ku a molestiá un tiki. Nos tin hopi hóben ku a kaba di hunga beisbòl, ya práktikamente e ta softball anto hunga. Pero antes nos tin hopi umpire, nan, umpire, umpire, dus hende nan ku ta hasi trabou ku amor, nan ta kla pa sertifiká nan mes pa sigui hasi e trabou ei. I anto awor aki nos no ta mirando esei mas. Kada bes e coach nan mester empaya òf bo tin ku mayor nan mester subi yuda, m'a yega na desishon di ok, ban pone un les di un kurso di umpire kaminda ku e persona ta wòrdu sertifiká ku un sertifikado rekonosé den full Caribe, ku unda ku bo bai. M'a aserká señor Denki Kanister, ku ta sigur un umpire nan rekonosé mundialmente, tantu na Kòrsou, den Caribe, internashonalmente. Denki a empayá tambe wega di mundial na Amérika, dus e sa di ke se trata. Esei lo bai tuma lugá den siman di 25 pa 29 di yüli. Esaki tambe tin un kosto di $40 na dje. Kaminda ku $40 aki bo ta un polo ku kada bes ku bo empayá, bo por usa esaki tambe komo muestra ku mi a den tal kurso, anto bo tin esei tambe pa kualke wega ku bo tin empayá, bo por yega serka empayá ku e polo aki. Tur dia di nobo bo ta un snack, un fruta i tambe un juice. Esei tambe pa e $40 i tambe sowieso bo ta e sertifikado tambe di señor Denki Kanister i tambe bo ta e buki tambe di regla pa bo por keda kuné pa bo mes. Den kaso aki di 16 aña bai ariba, kon ta registrá serka ken? Por registrá libremente serka mi mes persona, 569 1060, esei ta mi WhatsApp. Òf mi number di telefòn tambe, 790 1060, esei riba e number ei tambe bo ta yama anto pa por registrá, anto pa por duna tambe den e kurso di umpire aki.